Abale yanga ayi ndithu ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Nkhani yomangidwa munthu imakhala yomvetsa chisoni. Mwina ineyo poti amatifunsa ali bwezi, komabe mosatengera mbali koma mowunikirana bwinobwino ngati ana abere limodzi. Choyamba, ineyo ndine wachisoni kwambiri chifukwa chakumangidwa kwa Honorable Vitumbiko Mumba. Awa afera zeni yake, awa kuchipaniku tilibe nawo vuto lililonse, ndipo kudziko Honorable Vitumbiko Mumba alibe vuto, koma angovulalira zeni yake poti nthawi ndi nthawi ya ndale. Koma munthu akandifotokozera zomva chisoni ndi Honorable Chimwendo amene ali a Secretary General a chipani cha Malawi Congress Party, nkumamva nawo chisoni, nkumanena kuti ayitere tiyeni tikasonkhane ku headquarters, ayiteni tichite zakuti. Ineyo ndikungona kuti mwina mnyengo zino malingana ndi zakudya ndi zakumwa plus mankhwala, mitu yathu anthu ambiri tidapenga sitiganiza bwino, komanso sitidziwa kuti ndife anthu wanji kapena mwina kudzikondanso nthawi zina poti Satana alamulira kwambiri dzikoli. Achimwendo tikumva nawo chisoni lerowa amamanga anthu awo weniweni achipani, ndipo amapereka maoda kwa commissioner Soko nthawi imeneja kuti mmangeni Chatanga, mangani Blessings Kanyoni, mangani Howard, amangeni achina Peter, amangeni anthu achipani achina Kwazizira amangidwe nthawi imenejayo. Akulamulira amamanga anthu awo achipani. Wati lero latuluka mboma Chimwendo sakulamuliranso, ndeno ali apezeka ndi milandu awamanga. Ndeno ife achipani tidzuke tizikanena kuti bwanji mwamanga Chimwendo, mitu yathu ikugwira ntchito koma koma ine MCP imandimvetsa chisoni pera kawiganizira anthu amene mwabwera ulendo uno ku MCP mumamvetsa chisoni zedi. MCP tachoka nayo kutali, koma sitinaoneko za ulendo uno ziziso zina izi 5 years iyi kudzafika pano zina akuluakulu. Achimwendo mlandu wawo uchioneka loud and clear. Mwina Honorable Vitumbiko Mumbawo sikuoneka bwinobwino mlandu wawo, koma Achimwendo mlandu wawo uoneka loud and clear. Atifeotu tidakapita kalekale ukasopira Achimwendo zipongwe zipadatichita, koma timalemekeza chipani cha Malawi Congress Party. Koma kuti iwo lero awatola kudzera kwa anthu ena, awamange kumene kasuja nkamangitsa zawo. Aka muyeso umene ankesana wanzawo ndi muyeso omwe umene akulandira lero. Ndi mmene zimayendera, dziko limayenda chonchoto. Ukamuyesa mzako umadzalandiranso muyeso omwewo, komanso tinkanena nthawi chatili kolamula timatulutsanso maviyeni. Ineyo ndimatulutsa maviyeni nkumawuza kuti muyeso umene mukuyesera nawo anzanu nanunso mudzesedwa ndomwewo. Lero akuyesedwa ndi muyeso uja tikanena uja umene ankayesera anzawo. Ndiye wina azinena kuti acheneko ihadeko atati kumonanga nyumba ya mano imeneja. Nyumba imenejayo anthu ambiri tidavutika nayo imeneja ifuna kugulitsidwa ndi gulu achina chakwamba. Lero musamati ku headquarters kwa chani.
sija headquarters chikukanikani kusamala chimene chicha kumalo kumene kuchokhanga tikubwinja lero limwe akufuna fwa choti muli ku opposition kumati zimenezo ndiye chani pena pake mitu yathu iziganiza ifeyo ngati anthu mafuna kumaganiza achimwendo anachitako chani kumene kuchako ku headquarters cha nzeru kulibe ngakhale njinga moto kulibe ngakhale galimoto ndi modzi yomwe zinthu ngati zimene zizi kwadakhala kuti kale kumati kukachitika zinthu kazimene munthu akamangidwa ine ndimakumbukira nthawi inake atamangidwa Chalela honorable Chalela kujenoko akumene constituency imene kula akutsailayi kudali Chalela nthawi inake IMCP tonse tidakhumuka kumene kuja mpaka na nthawi yopita ku khoti nkhani timakhumuka ukakhala ku khoti kuja Chalela adali munthu wambaro anali MP chabe wachipani koma timagwirana manja wati mwa SG akadakhala kuti amasamala anthu ake amakhala bwino ndi chipani amakhala bwino ndi anthu ake lero tikadadzuka tonse koma panopa akuluakulu aliyense akumenya nkhondo yake aliyense akumenya nkhondo yake nkhondo yomenyera chipani tidamenya nthawi akumademwe tidagwirana manja tinachitira limodzi titapambana nkhondo ija mumadya nokha ndazika zanu ndi zibwenzi zanu leleloli musati lero poti mwatulukaso mboma mwambofunanso anthu ayi asiyeni anthu akalime nthawi ino njolima asiyeni anthu akabzale chimanga mvula yabwera asiyeni anthu alime zimenezozo zimene anthu amadya sakudya ndale zanu zopusazo asati ku headquarters kwachani headquarters ndiyo mbuyano ziwembu zonse mwakhala muchitira anthu zija lero lindizizamba ukutsatani ine ndingopako chisoni ndichotsapo honorable Vilumbiko Mumbawo ndamene ndichotsapo koma uyoyo ndi alandire zake kachimimbayo amajekete alandire zake zimene akafesa akuruta ameneyo ine ndi aizamkulu zimenezo tiye tingodikira papa mwina amene akhozodzatilanditsako kudzatiyanjanitsa kuchipaniko ndi Dr. Nkhalamba yemweyi basi koma ngati Nkhalambayi sangabwereso kumene kuku ngati chipani sichingapange chiganizo choyenera nkutenga Nkhalamba abwere apa ndikuwuzeni mavuto satha chipani chija chitheratu po chakwerawo ndesiwo yenera kukhala pandale awo ayi ndithu de tisamangotiteni ku headquarters mkatanipo kumeneko kulibe ntchito yanu kumeneko mungakhala muli wa polisi kuti amasule wanu inu muli mapanga malamulo abathiridwa dzingo ameneyo mnekeni